ກໍເລີຍວ່າ ຄັນບໍ່ມີກໍ ຜົມຈະໄປໂດດ ໄປເລີຍ ມາໂດດ ຈັ່ງວ່າ ໃຫ້ຮັບກັນ ຮັບຖວາຍເປັນຫຍັງ ໜຽວຫຼາຍເນາະ ມີຕາບານ ຕາບານ ບານ ມັນຈະບໍ່ມີກິດນິມົນ ແລ້ວກໍຄ່ອຍເຮັດແບບນີ້ ໃສ່ເບິດ ໃສ່ເບິດ ໃສ່ເບິດຕົວ ໃສ່ເບິດ ເບິດ ໃສ່ເບິດ ເບິດເລີຍ. ມັນຈະຄ່ອຍມາເອງ ມັນຈະຄ່ອຍມາເອງ ມັນຈະຄ່ອຍມາ ຍັງວ່າທີ່ຈິງມັນສຸກ ມັນມາຕົວມັນແຕ່ສິ່ງນີ້ ເຮົາກໍວ່າຢາກໄປຖາມເລື່ອງເຂົາເພິ່ນໄປສອບປະລິນຍາໂທເພິ່ນວ່າ ໄປທີ່ນອນເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດ ແຕ່ວ່າ ເຈົ້າເປັນມີງານປະຊຸມເນາະ ໄປຮອດຢູ່ທີ່ໄປບໍ່ ເພິ່ນວ່າຊິບໍ່ໄປ ໄປບໍ່ ເຂົາຈະໄດ້ຖາມ ຫານ້ອງຊວນໄປ ເຂົາສະເວກ ນະ ເຂົາໂພສເຂົາໂພສເຂົາໂພສ ມັນເປັນເຂົາພາໂພສ ແລ້ວກໍນຳໂພສມາລະໂພສນະ ຜົມບໍ່ຈັກຄືກັນ ເ ພາະວ່າເພິ່ນວ່າເພິ່ນເບີກເງິນໃໝ່ ຜົມໄດ້ ມັນຄືຄົນໄດ້ແຕ່ 40,000 ນະ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ແຕ່ເພິ່ນອີກ 30,000 ຈ້າງມັນກໍຊິມາເບີກ ເພິ່ນວ່າແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແມ່ນ ມັນຫາມັນຊິມາ ເມື່ອມາກໍຊິບອກວັນຈັນ ມັນວ່າມື້ອື່ນ ມັນຊິມາ ນັ້ນແຫຼະ ມັນລາຄາສູງຄັກ ອອກເງິນຜົມໄປກ່ອນ 7,000 ກວ່າ 70,000 ວ່ານັ້ນກໍໄດ້ໃສ່ 40,000 ຍັງຢູ່ 30,000 ມັນກໍໄດ້ຄົນນີ້ກໍມາແຕ່ກ່ອນ ບໍ່ທັນມາ ບໍ່ທັນມາກໍໄດ້ເພິ່ນກັບກ່ອນນະ ຊັ້ນ ເຊື່ອບໍ່ໄດ້ ຮ້ອນແຮງມາກ. พวกเขาถามเรื่องเงินจะได้โชคได้ เรื่องเงินบ่ เรื่องเงินค่าสร้างเพิ่นได้โชคได้ แม่นแล้ว เขาเจ้า ก็สิได้อยู่มื้ออื่น เพิ่นสิได้มื้อนี้ เออ เพิ่น ขายที่งานเนี่ยคือ เออ คาถาเพิ่น ก็เลยบอกว่าสิฆ่าตัวว่า ตัวโทรมาถามว่าสิได้อยู่มื้อ ต้องการ ต้องการ ทำวัตร ทำวัตร ทำวัตรที่เดียว กินมาม่า ใส่ ทำวัตร เอาสิมาฮอดพอดี แล้วมันก็ต้องเอา มันอยู่อีกตัวเอง Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropimehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi taṃ pamāṇattā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. anumoditāṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sāsane. Buddhaṃ me paṭhamānena, yaṃ buddhaṃ anussaritaṃ, natthi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Buddhāyogavatethanayo yo maggapākaparivāsavimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamahadre taṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, ñāṇānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Asmi dāso va dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, dhammassāhaṃ niyyādemi sarīradevītatidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva nudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me paṭhamānena, yaṃ buddhaṃ anussaritaṃ, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Guṇāniyuto yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, bhante nava. Saṅghe khamaṃ pākataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu-accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambodhitvā tathāgato, paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sabbadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, satthu ca savāriyassa ceto visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ. Etena dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṃgītantaṃ bhaṇāma se. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito, ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkha domanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, virāganirodho cetaso hoti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idamavoca bhagavā. Udapādidaṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho dukkhanirodhagāminī udapādi Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā hoti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne aññatra virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā sāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ patane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena mudena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasadhā lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke Paññāvivaññamo Koṇḍaññoti. Imehi saṅgāyatamato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahomasīti. Handa mayaṃ ādīnapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Taṃ me hitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ dhammaṃ devasīlassa paṭighātāya, buddhassa paṭighātāya, tassapakatvāna sabbakilesapasampattānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Handa mayaṃ apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa āsabhaṇṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇaṃ vesanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vesanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca vihāro cāti. Handa mayaṃ apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva buddhassa paṭighātāya, tassapakatvāna sabbakilesapasampattānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Handa mayaṃ apaccavekkhitvā gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Esāñca dehinā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, ṭhātu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ, sāmīci tadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, jayante āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ ວ່າຈະໄປກອດໄວ້ ກອດໄວ້ ຍາມເວລາມັນນຳໄປບໍ່ເປີດນຳ ເສຍດາຍຢູ່ບໍ່ຊ່ວຍ ເວລາຢູ່ກໍເປັນເລື່ອງນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງຈະທັນບໍ່ນຳ.